Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a kayatna ti agpailinged iti nagan a Glyza a dinan inlanad ti addressna. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, addan kaayan-ayatko, ket maipapan kadakami ti innak isalaysay." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Glyza ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Makiwinnaswaskan iti daydiay a Marcelo. Ngamin, dimi kayat para kenka. Ngem, apay a diyo kayat, nanang? Taoda met a padatayo, a. Agpayso. Ngem kasdiay ngarud ti kasasaadna. Amangan no ibaga dagiti tao a ti laeng kuartana ti kayatmo. Husto ni nanangmo, anakko. Isu a sapay la koma ta maawatannakami. Nanang. Adda mabalinda iti biag. Idinto ta datayo ket awan. Isu nga adda maibaga dagiti tao. Apay, nanang, saankayo kadi pay a naruam iti ugalitayo a tattao? Nga adda latta masaoda iti padada a tao? Nasayaat man wenno saan ti aramidtayo. Pakawanendak koma, nanang, tatang. Ngem, diak kayat ti makiwinnaswas ken ni Marcelo, gapu ta ay-ayatek unay. Glyza, siguradoka kadi nga ay-ayatem ni Marcelo? Wen, Beverly. Uray ania pay ti ibagbaga dagiti tattao, saanak a maupay. Friend? Ammok ti adda dita panunotmo. Wen, nakamuleta ni Marcelo. Ngem awan aniamanna kaniak. Gapu ta maysa laeng met a saka ti awan kenkuana. Sabagay met ketdi, a. Ken maysa, mariknak met ti kinapudnona kaniak. Isu a nakarkaro nga inayatko. Ti napateg, sinurotmo ti riknam. Ken naragsakka, Glyza. Wen, Beverly, isu nga awan aniamanna kaniak dagiti sasao dagiti tattao. Love, nag-enjoyka kadi met laeng? Wen, love. Siguradoka? Wen ngarud, gapu ta sika ti kaduak. Amangan no nabannogka a nangal-alalay kaniak. Adda itaka manen. Imbes nga awan ngamin ti imbagak ken. Ala, wenen, love. Dika manen agmisuot. Sikanto met ngamin. Ala, hustoen kunak met. Basta, laglagipem a. Saanakto a pulos a mauma a mangkadkadua kenka. Nga uray adayo pay ti pappapananta. Nakitanakayo ni ikityo. Nagkuyogkayo kano manen iti daydiay a lalaki. Nanang. Apay, talaga a dimo masinaan daydiay a lalaki? Imbagak metten kadakayo, Nanang. Ay-ayatek unay ni Marcelo. Isu a diak masinaan nga uray ania pay ti mapaspasamak. Ay. Maawatandak koma met, Nanang. Tinungpalkon amin a kayatyo. Sinurotko amin a pagannurotanyo. Ngem no maipapan koma metten iti ayat, didak koma metten pakibiangan. Maamakak la ngamin, anakko. Amangan no dimonto kabaelan a denggen dagiti ibaga ti tattao kenka. Kabaelak, Nanang. Gapu ta inkarik iti bagik nga uray ania pay ti mapaspasamak, ken uray ania pay ti sasawen dagiti tattao, saanak a maupay, gapu ta ay-ayatek unay ni Marcelo. Apay ngata a didak maawatan da Nanang ken Tatang? Ti laeng makuna dagiti tattao ti pampanunotenda. Maawatak ti marikriknam, Glyza. Ngem, Maawatak met dagiti dadakkelmo. Gapu dayta iti nalaus a panangipategda kenka. Ti pakaseknam ti pampanunotenda. Ngem panunotenda koma met nga adda met riknak a masakitan, Beverly. Siak met laeng ti masakitan no pilitek ti bagik a manglipat ken ni Marcelo. Ay, narigat nga agpayso ti situasionmo, Glyza. Maasianak payen kenka. Diak payen ammo no ania ti ibagak. Maawatanka, gapu ta saan a sika ti adda iti situasionko. Basta, ti laeng panagayatko ti agar-ari ditoy kaunggak. Isu a diak maaramid ti kayat da nanang ken tatangko. Ala, ikararagta laengen a sapay koma ta dumteng ti panawen a maawatandaka dagiti dadakkelmo. Dayta met ti kanayonko a dawaten iti Dios. Gapu ta nadagsenen ti barukongko gapu iti daytoy a mapaspasamak. Talaga kadi a dinak maayat, Glyza? Maawatannak, Kumare Den. Gapu ta nainkabsatan laeng nga ayat ti mariknak para kenka. Glyza. Ken ammok a saanen a mailimed kenka ti relasionmi ken ni Marcelo. Isu a sapay la koma ta maawatannak. Wen, Glyza. Ket sapay koma ngarud ta naragsakka iti relasionyo a dua. Wen, Reden, naragsakak. Gapu ta ay-ayaten ken ipatpategmi ti tunggal maysa. Ngem uray no kasta, addaak laeng ditoy a nakasagana a dumngeg kenka no adda man parikutmo. Ken sisasagana a mangtulong kenka. Glyza, sapay koma ta dimo ibaga a padpadaksek ti nobiom. Ha? Diak ammo no nariroak laeng iti panagkita. Ngem, kasla ni Marcelo met diay nakitak idi naminsan idiay sentro nga adda kakuyogna a babai. Ha? Ken, diak ammo a no kammali manen daytoy. Ngem, kasla sabali ti nadlawko iti garawda. Ania ti kayatmo a sawen, Beverly? Nagdekketda iti tunggal maysa. No koma kabsatna diay kakuyogna, saan koma a kasdiay ti langada. Uy, Glyza! Sumungbatka met a! Ay, pasensiakan, Beverly. Diak la ngamin ammo ti isungbatko kenka. Kasla ngamin naklaatak iti imbagam. Pasensiakan a. Ngem ti maibagak, paliiwam a naimbag ti kaayan-ayatmo. Sadino ti kayatmo a papanan, love? Uray komporme ditan. Saanak met nga agpilpili, love. Inta pay ngarud agpasiar. Kalpasanna, mapanta mangan. Ket wen a, kayatko la unay. Ala ngarud, mapantan. Iyegmon ta bagmo, ta siakon ti mangawit. Nag-sweet metten toy nobiok. Isu a kasla imposible ti imbaga ni Beverly. Ay, diak man laengen ikaskaso. Amangan no nagkammali laeng iti panagawatna iti nakitana. Love, apay a napaulimekka? Ha? Ay, awan, love. Pasensiakan, ha? Amangan met no adda parikutmo. Apay a kastaka? Awan. Nalagipko laeng diay reportko a diak pay naileppas idiay opisina. Ania? Ngem bay-amon daydiay. Ala, inta ketdin agpasiar. Aramidekto lattan ti ibagbagak a diak naileppas inton bigat. Wen met ngamin, love. Tapno agaliwaksayka met. Diak agpadlaw a mariribukanak. Amangan no makadlaw pay ti kaayan-ayatko. Pasensiaka koma no dagullitak, Glyza. Ngem talaga ngamin nga agayatak kenka. Makitak ti kinapudnom kaniak, Reden. Ngem isu met la nga isu ti sungbatko iti dayta nga ibagbagam. Agsapulka laengen iti sabali nga ayatem. Maawatak no dinak maayat, Glyza. Ngem sapay koma ngarud ta dinak adaywan. Ibilangnak koma latta a gayyemmo. Wen, Awan parikut iti dayta. Aggayyemta latta nga uray adda nobiok. Amangan met no adda maibaga ni Marcelo a kaayan-ayatmo. Saan a seloso ni Marcelo. Ammok nga adda panagtalekna kaniak. Isu nga awan ti rumbeng a pagdanagam, Reden. Palimos. Palimos. Ania metten dagitoy a tattao? Dayta laeng nga agdawdawat ti ammoda. Pangngaasiyo kadi, ta kaasiandak. Uray igatangko la koma iti maysa a biskuit. O, awatenyo daytoy, nana. Ay, saan. Dimo ikkan dayta a baket. Agruam dagita. Kaasi met, love. Isu pay a paggatangna met ay ti tinapay a pamedpedna iti bisinna. Saanen, kunak. Agtrabahoda met a. Saan la dayta agdawdawat ti ammoda nga aramiden. Ha? Limpioda a tao. Ngem dida ketdi agtrabaho. Kitaendak met a. Uray adda diperensia ti sakak, kabaelak ti agtrabaho. Ala, wenen. Nana, pasensiakayon, ha? Awan ngamin maitedko. Ay, sige. Agyamanak laengen, Basang. Pumanawka man ngamin ditoy. Buisitka a bakbaketan. Unayen. Sabali a talaga ti ugali ti kaayan-ayatko. Ay! Sorry! Ti ayup a babai. Makitkitam la ngaruden a nakamuletaak. Banggaennak ketdin. Sorry, sir. Diak inggagara. Agdardarasak ngamin. Buisit ketdi ti kastoy. Ala, huston, love. Nagsorry metten. Dina siguro nakita a mabangganakan. Uy, ti rurodkon. Daytoy ket ti kunkunakon. Narigat ti magmagna iti matatao a lugar. Huston a, dika kadin agunget. Tapno saan a maperdi ti aldawmo. Intan. Dimon ikalintegan dagiti awan serbina a tao. Talaga a sabali ti nobiok. Agsao payen iti dakes. Glyza, adda ipakitak kenka. Ngem agkalmaka koma laeng, ha? Ania ngamin dayta, Beverly? Sika met, pagdandanagennak manen. Diak koma ipakita, ngem sika met ngaminen ti agrabiado. Isu nga ipakitak lattan a, nga uray ammok a masakitanka. Ha? Nasaysayaaten a maammuam. Ngem ti maladaw ti amin. Ania ngamin aya dayta? Ipakitamon a. Kitaem daytoy, oh. Oh. Ladawan met dayta. Ket wen, kitaem ngamin a naimbag a. Kitaem no asino dayta adda iti ladawan. Ni Marcelo met. Mabigbigko ti muleta ken jacketna. Wen, ken daytoy pay, oh. Kitaem a naimbag. Ha? Ni Marcelo? Adda kain-innagekna a babai? Ay, maawatam met siguron ti kayat a sawen dayta. Ti awanan bain a lalaki. Dayta ti ibagbagak idi kenka. Isu a nakunak idi kenka a paliiwem a naimbag ti kaayan-ayatmo. No kasta, nabayag gayamen a luklukuennak ti awanan bain a lalaki. Beverly, ipasam kaniak dagita a ladawan. Ta ita met laeng, komprontaek ni Marcelo. Love, ita man pay nga inayabannak ket rabiin. Wen, gapu ta adda kayatko a lawagen kenka. Ha? Ni, nakaserseryosoka met, love. Ania ti kayat a sawen dagitoy a ladawan? Ha? Apay a dika makatagari? Sungbatam ti salsaludsodek. Pakawanennak koma, Glyza. Awananka iti bain. Ammok lattan a nabayagnakon a luklukuen. Isu a manipud ita, agwinnaswastan. Saan, Glyza. Denggem ti palawagko. Diak kasapulan ti palawagmo, Marcelo. Pumdasen dagita a nakitak. Sayang. Inayatka iti napudno. Inlablabanka kadagiti dadakkelko nga uray didaka kayat. Ngem kastoy la gayam ti isubadmo kaniak. Ha? Naupayakon kenka. Ken maysa, diak magustuan ti ugalim. Gapu ta bayat a bumaybayag ti relasionta, rimmuaren ti pudno nga ugalim. Ket pakawanennak koma iti daytoy a maibagak kenka. Adda la ngaruden diperensiam. Babaero ken natangigka pay. Glyza. Awan pay asim kadagiti agkasapulan. Napasindayagka. Banag a nakaupayak. Imbes koma nga agbalinka a napakumbaba. Saan, ta nagngato ti panagkitam iti bagim. Ha? Manipud ita, dinakon rengrengen gapu ta dikan kayat. Nanang, Tatang, nakiwinnaswasakon ken ni Marcelo. Ha? Naupayak iti ugalina, Nanang. Nabayag gayamen nga adda sabali a nobiana. Ken maysa, natangig unay. Ay, idi pay laeng a nadlawko dayta nga ugalina, anakko. Diak la nagtagtagari, gapu ta amangan no ibagam a padpadaksek, ket nakarkaro nga agsakit ti nakemmo kaniak. Pakawanendak koma, gapu iti panagsungsungbatko kadakayo idi. Tinumngarko amin nga imbagbagayo, gapu iti nalaus a panagayatko ken ni Marcelo. Maawatanka, anakko. Kasta a talaga ti agayat. Ngem aklonek, Nanang, Tatang, nasakitanak iti napasamak. Nagsakit a panunoten a ti pay lalaki nga inlablabanko, ket isu pay gayam ti mangpasakit kaniak. Anakko, nasaysayaaten ti kasta. Gapu ta naammoam a dagus ti ugalina. Kasano no nagkasarkayo a dimo naammoan? Ad-adda a masakitanka no kasta. Aklonem ti amin, anakko. Panunotem lattan a saan a dakayo ti naikari iti tunggal maysa. Pudno gayam ti kunada nga uray kasano ti panagayatmo iti maysa a tao, ket mapunas amin dayta no isu met laeng a mismo ti makaaramid iti pakadismayaam. In-break-ko ngarud ni Marcelo, ket pinadasnak nga inay-ayo, ngem talaga a saanen a maisubli ti panagayatko kenkuana. Dinak met sinardengan ni Reden nga inarem, agingga a sinungbatak. Ita, naragsakkami. Ala kastan, ket agyamanak unay. Toy pagayammo, Glyza. Glyza, pagayamko, ni Reden ti naikari a para kenka, saan a ni Marcelo. Ngem sapay koma ta mapakawanmo ni Marcelo tapno nasayaat latta ti panaglalangenyo no adda man ti pagsasabatanyo. Ta kas iti kunada, nailet ti lubong, ket saan a maliklikan nga agsasabatkayo latta. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Glyza a dinan inlanad ti address-na. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.